Bore da, siwmai, a chroeso i'r wers fyw yma ar Adobe Express. Wrth gwrs, gobeithio bod chi gyd yn eistedd yn gyfforddus a bod chi wedi mewn gofnodi Adobe Express, naill ai ar Chromebook, neu gliniadur, cyfrifiadur Mac, PC, neu hyd yn oed gael ddefnyddio'r app Adobe Express ar yr iPad, a'ch bod chi'n barod i glatio bant i ddechrau arni. Nawr, wrth gwrs, thema y wers byw yma yw, mae hi'n Sul y Tadau ar ddydd Sul, felly ni'n mynd i fod yn gweithio ar ddwy weithgaredd hwylus gyda'r thema Sul y Tadau, neu wrth gwrs gan ddathlu unrhyw un arall yn eich bywydau chi sydd yn eich helpu chi o ddydd i ddydd ac sydd yn berson pwysig yn eich bywyd chi. Reit wel, ar gyfer yr wers yma, bydd angen y dudalen heriau arnoch chi, a mae cyfeiriad y dudalen heriau yn sgrolio ar hyd waelod y sgrin fan hyn. Allwch chi weld e'n mynd, adobe.ly/tadau25. Reit, wel, cyn bod ni'n neidio mewn ac yn cael golwg ar y dudalen weithgareddau, dewch chi ni gael atgoffa chi, 3 pheth i'w cofio. Nawr, yn gynta, oedwch os oes angen. Nawr, dwi'n mynd i fod yn dangos y gweithgareddau yma i chi ddwy waith, unwaith ar y porwr yn gynta, wedyn ar yr app iPad, ond os ydw i dal yn mynd yn rhy gyflym, yna mae croeso i chi i oedi y fideo gwasgu pause ar y ffrwd fyw ac yna dal i fyny pan mae'n eich swtio chi. Yn ail, gwnewch yn siŵr athrawon eich bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn yma heddi, oherwydd wrth gofrestru fe gewch chi wedyn yr e-bost gan Dom tua diwedd y prynawn heddi, ble fydd na dystysgrif i bob un ohonoch chi sydd wedi cymryd rhan yn y wers. Athrawon, os nad ych chi wedi cofrestru, eich bod chi jyst wedi ymuno yn y ffrwd fyw, ac ych chi cofrestru nawr wrth fynd i adobe.ly/live lessons a chofrestru ar gyfer y sesiwn yma Sul y Tadau sydd ymlaen nawr, ac yna fe gewch chi yr e-bost yna ar ddiwedd y prynawn. Nawr hefyd, yn yr e-bost hynny, mae yna wybodaeth ynglyn â her ysgol Express. A mae yna wybodaeth hefyd ar waelod y dudalen weithgareddau. Sgrolwch chi lawr i waelod y dudalen sy'n sgrolio'r waelod sgrin nawr. Mae yna wybodaeth fyna i chi athrawon, sut allwch chi hawlio gwobrau am ddim i'ch dosbarthiadau, a hefyd parti pizza i bawb sydd wedi cymryd rhan yn y gwersi byw. Nawr, allwch chi wneud hynny'n hawdd, allwch chi ennill y gwobrau a'r parti pizza yn hawdd wrth gwblhau heriau ysgol Express, sydd jyst yn golygu dod â 3 dosbarth cyfan, neu 100 o blant, pa bynnag un o'r reina sy'n rhwydda i chi, a i cynnwys nhw mewn gweithgareddau yn defnyddio Adobe Express. Sim rhaid i bawb fod i'r wers fyw, jyst i cynnwys nhw'n y gweithgareddau, bod nhw felly yn cael tro ar un o'r gweithgareddau, neu yn trial rhywbeth bach mas ar Express. Ac yna, os newch chi hwnna unwaith, gewch chi wobrau am ddim. Os newch chi fe 2 gwaith ar y trydydd tro, gewch chi parti pizza am ddim gan Adobe i bawb sydd wedi cymryd rhan. Felly, digon rwydd i wneud, a os oes unrhyw gwestiwn ydych chi ynglyn â hwnna athrawon, mae croeso i chi i ddanfon e-bost atau a allai esbonio hwnna yn fanylach i chi. Reit, iawn, dewch chi ni gael yr 3 peth i gofio i ffwrdd o'r sgrin. A dewch chi ni gael neidio draw te edrych ar y dudalen weithgareddau heddi. A dyma fe fan hyn. Reit, dyma fi ar Express. Felly, cyn bod fi'n mynd i'r dudalen weithgareddau, dwi am ni newid iaith Express o'r Saesneg draw i'r Gymraeg. Nawr, yn syml iawn, ni newid iaith Express, rydyn ni'n dod i'r cornel top ochr dde, a yn clicio ar yr avatar, y cylch yma, drws nesaf i'r gloch. Ar eich cyfrifon hwb chi, mae'r cylch yma siŵr o fod yn liw glas golau. Clic ar hwnna, ac yna dewiswch settings o'r gwymplen. A yn y ffenest gosodiadau sy'n ymddangos, mae eisiau chi wedyn i glicio ar y gwymplen gyntaf fan hyn, a dewis Cymraeg, sef y dewis cyntaf fan hyn ar dop y restr. Clic ar hwnna. Mae e newid i'r Gymraeg, yw'n ni gau'r ffenest gosodiadau i lawr, a dyma ni i ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Reit wel, dewch chi ni gael neidio draw i'r dudalen weithgareddau. Nawr, dwi wedi agor hwnna ar tab drws nesaf i Express, fan hyn. A beth nes i oedd agor y tab i fyny, a just teipio i fewn fyna yr cyfeiriad gwe, adobe.ly, neu ni'n galw fe'n Adobe, adobe.ly/tadau25.
Tadau 25. Adobe.l/Tadau 25. Wrth gwrs, os oes da chi iPad neu ddyfais arall sy'n gallu sganio cod QR, wel mae croeso chi sganio'r cod QR yma sydd ar y sgrin nawr, a fydd hwnna'n dod â chi i'r dudalen yma hefyd. Felly 2 ffordd i fewn i'r dudalen. A fan hyn, ni'n mynd i fod yn gweld beth ni'n mynd i fod yn gwneud heddi. Ac ar gyfer ail weithgaredd heddi, bydd angen bod chi dod i'r dudalen yma oherwydd mae yna dempled ni'n mynd i fod yn defnyddio. A peidiwch poeni, dwi'n mynd i adael y cyfeiriad yna yn sgrolio'r waelod y sgrin drwy gydol y wers. Felly os ych chi yn colli'r dudalen neu moyn dod nôl i'r dudalen yma, mae'r cyfeiriad yna yn mynd i fod yn sgrolio ar waelod eich sgrin chi drwy'r wers i gyd. Right, nawr dydych ni gael mynd lawr a dydych ni gael edrych ar weithgaredd 1. Wel, gweithgaredd 1, i ni'n mynd i fod yn gwneud bach o waith dylunio graffigol a ni'n mynd i fod yn creu cerdyn fy arwr. Dathlwch un o arwyr eich bywyd chi gan ddylunio cerdyn cam wrth gam. Felly nid chymod arwr i chi erioed wedi cwrdd â fan hyn ni'n sôn am. Ni'n sôn am yr arwyr yna yn ein bywydau bob dydd, neu chymod, yn ein bywydau wythnos i wythnos sydd yn ein helpu ni. Dyna'r pobl i ni moyn dathlu yn y wers yma. Iawn? Felly, falle bod chi yn dwlu ar Cristiano Ronaldo, ond dyw e ddim falle arwr dydd i ddydd i chi ac yn eich helpu chi mas. Iawn? Felly, ni'n sôn fan hyn am yr arwyr sy'n ein helpu ni mas o ddydd i ddydd. A i fi yn sicr dwi'n mynd i ddewis dad yn had achos mae'n wastod ar gael i'n helpu. Nawr, be ni'n mynd i fod yn gwneud i greu'r cerdyn yma yw i ni'n mynd i fod yn dewis lliw cefndir ar Express, ychwanegu eicon Starburst, mae hwn yn effaith cool, gewch chi weld fel mae hwn yn gweithio. Chwilio am eiconau eraill wedyn, lluniau bach, sydd yn helpu ddweud stori am eich arwr chi. Yna fyddwn ni'n defnyddio AI, deallusrwydd artificial, i gynhyrchu delwedd o'r arwr, ac yn olaf bydd ni'n ychwanegu testyn. Right, pawb barod i ddechrau de? Wel, dewch chi'n cael neidio draw i Express, a ni'n mynd i fod yn bwrw ati. A wedyn fyddai'n mynd draw i'r iPad ac yn neud y to, felly peidiwch chi affoeni, dim hast, cymrwch chi eich amser. Wel, dyma fi ar dudalen cartref Express, a ni'n mynd i fod yn creu graffig. Felly dwi'n mynd i glicio ar y deilsen fawr werdd sydd fan hyn, sy'n dweud creu graffig, rwy'n agor golygydd Express i fyny. Iawn. Nawr, y peth cyntaf dwi eisiau gwneud yw arbed y ffail. Felly lan fan hyn ar top sgrin, ni'n ngofio beth ydyn ni'n dweud fyna. Ar top y sgrin, cliciwch ble mae'n dweud heb deitl, a ni'n mynd i deipio mewn fan hyn, cerdyn arwr 2025. O, cerdi. Dechrau ni cael yr enw mewn yna. Cerdyn arwr 2025. Gred. A nawr i fi mynd i ddewis lliw cefndir i'r cynfas. Felly, i wneud hynny, chi'n gweld ar y top, mae'n dweud fan hyn, lliw'r cefndir. Clic ar hwnna. A nawr, allwch chi glicio ar mwy o liwiau a dewis un o'r lliwiau mewn fan hyn. Enghraifft, fi licio'r lliw yma. Ond, unwaith chi'n dewis un o'r lliwiau yma, wedyn fe gewch chi liwiau eraill tebyg yn cael ei argymell fan hyn, neu allwch chi fe mewn i'r personol a chymysgu lliw eich hun. O'n i'n hoff o y lliw yma ddath lan ar rai argymhellir. Ie, neis iawn. Felly dwi'n mynd i fynd am hwnna. Iawn. A dwi'n mynd i wneud un cam arall nawr cyn mynd draw i'r iPad. Iawn. Felly peidwch yn rithro, ni'n mynd i wneud hwn yn ar y deg. Nawr y cam nesaf yw, dwi eisiau yr effaith yma, y llunellau cwl yma yn y cefndir i dynnu sylw at yr arwr. Felly dwi'n mynd i fynd draw i'r chwith a dewis yr elfennau. Ac ar y top wedyn, dwi'n mynd i sgrolio draw i'r eiconau. Ac yn yr eiconau, dwi'n mynd i chwilio am y gair Saesneg Starburst. Starburst. Fel un gair. Starburst. By i gwpan yr burst. Starburst. Pwyso Enter. A dyma ni dwi'n cael effeithiau cwl yma. A dwi eisiau dewis unrhyw un o'r rhain a dwi'n gwneud. A dwi'n meddwl mae'n ffefryn i yw hwn. Mae bod hwnna'n edrych yn cwl iawn. Felly, llwch chi sgrolio drwyddo, ond dwi'n mynd i fynd am yr un yma fan hyn. Clic ar hwnna. A dyna fe di ychwanegu fe.
Nawr, licen ni hwn i fod mewn lliw tebyg i'r cefndir, ond chydig yn dywyllach. Felly, beth yna'n wneud yw clicio ar yr siap, ar yr eicon, ac yna clicio draw fan hyn ar y chwith, ar y sgwarin bach lliw. Nawr te, beth llai'n wneud yw defnyddio yr pipet, clic ar y pipet, a dod draw, a dewis yr union liw yma sydd da fi ar y cefndir. Right, a nawr wrth gwrs, mae wedi diflannu, ynddo e? Mae wedi diflannu achos mae'r un lliw ar cefndir. Ond beth llai'n ei nawr bod e'r un lliw ar cefndir, yw mynd i'r personol, dyma ni, a llai dywallu fe ychydig gan lusgo, chi'n gweld? Llusgo, draw i'r dde a lawr. Draw i'r dde a lawr. A dyna ni, mae da fi fersiwn tywyllach nawr o'r un lliw sydd da fi yn y cefndir. Iawn, wel, gyda hwnna di wneud, beth dwi eisiau wneud yw wneud hwn yn enfawr. Enfawr, enfawr. Iawn, dyna ni. A licen ni bod right yn y canol. Felly, gallwch chi ddefnyddio'r llinellau pink sy'n eich helpu chi gael right yn y canol. Neu, gallwch chi ddefnyddio'r botwm safle fan hyn, a gweud, right, dwi eisiau fe fod yn y canol ac yn y canol. Canol yn vertigol ac yn llorweddol. Felly, dewch i ni gael clicio ar y ddau fotwm yna, canol a canol. A na fe, mae fe wedi canoli yn berffaith. Chi weld, mae'n rhoi effaith comic, cartoon, cool yn dweud. Right, nawr te, doi beth dwi wedi wneud te, yw gosod lliw'r cefndir a wedyn dod o hyd i'r eicon yma, starburst, gosod y fyna ar dewis lliw chydig yn dywyllach ar gyfer ei liwau. Right, draw i'r iPad i gael wneud yr un camau te. Dyma ni ar yr iPad. A os chi'n cofio be nes i oedd gwasgu ar y botwm mawr gwyrdd sy'n dweud creu graffig. Tap i hwnna. A dyma ni yn agor y golygydd i fyny. A falle tro ma na i fynd yn symlach a jyst defnyddio lliwiau sy'n yn y palet lliwiau arferol yn hytrach na falle cymysgu lliwiau greiddiol fy hun. Felly dwi eisiau dewis lliw y cefndir, felly chi'n chi gweld lan ar y top fyna, tap ar y botwm lliw'r cefndir, lawr y fi, a na i ddewis felly y glas gol yna fyna. Gret, a gadle fel yna. A nawr dwi'n mynd i fynd i'r elfennau ar y chwith, chi'n cofio'r elfennau, sgrolio draw ar y top i'r eiconau, a dwi'n chwilio fan hyn am starburst. Starburst. Dyna ni. A na i fynd am un gwahanol tro hyn. Dwi'n hoff o'r un sydd â fi. Fi'n credu mai hwnna yw'n ffefryn ni. A fi am yr un ma. Right. Nawr, gyda hwn, dwi'n mynd i tapio arno fe. Dewis y lliw gan glicio ar y sgwarin D o'r fan hyn ar yr ochr chwith y sgrin. Mwy o liwiau. Nawr, a fi am un yn dywyllach, neu doi yn dywyllach, na'r lliw oedd da fi'n barod. Sy'n haws na felly defnyddio'r pipet ac yn y blaen. Rhywbeth to, na i jyst wneud yn fawr. Ac yn syml iawn, lle fynd i safle, canol, canol. A na fe. Cool. Mae'r effaith na wedi i gwblhau. Mae eisiau fi enwi hwn yn dweud. Felly na i fynd i'r top. A na i fynd cerdyn, tadau. Cerdyn, tadau. 25. A mae hwnna wedi arbed. Right, nôl â ni i'r poro te i gael symud ymlaen i'r cam nesaf. A dyma ni. Right, wel, peth nesaf ni'n mynd i wneud yw, ni dal yn mynd i chwilio yn yr eiconau. Ni ma yn barod, dyma le gaethon ni'r starburst yma, y sharp cool sydd yn y cefndir. A os ych chi wedi dewis eich arwr, mae eisiau chi ddechrau meddwl beth mae'r arwr yma'n neud a beth yw diddordebau person yma. Felly dwi'n mynd i ddewis dad, felly mae'n had i yn hoff iawn o gerddoriaeth, felly beth am i fi chwilio am nodau cerddorol. Music notes. Dyma ni. Nawr, a dwi'n mynd i chwilio am rai solet. Iawn, rai solet. Nid rai gydag amlinell fi a tu fewn yn wyn. Dwi'n chwilio am rai solid. Iawn. Mae clef y treble fyna, mae hwnna'n cool. Nawr, mae e wedi ychwanegu hwn yn yr un lliw ar
Starburst, sy'n gret, achos dyna'r lliw dwi eisiau fe. Os am ryw reswm dyw e ddim wedi gwneud hwnna gyda chi, just cliciwch ar y ddelwedd sydd wedi ymddangos, cliciwch draw yn yr chwith, ac yna defnyddiwch y pipet i ddewis lliw Starburst. Right, a beth dwi'n mynd i wneud nawr yw just gosod yr eiconau yma, fel chi'n chi gweld, o amgylch. A dwi'n mynd i osgoi'r canol achos ni'n mynd i gael yr llun cwlwr o'r arch-arwr yn y canol. Ond dwi'n mynd i osod nhw o amgylch, mae'n rhywbeth o gylch. Carafan. Na ni. Atgofion gyda fi o dad yn llwytho'r garafan, mynd â hi. Felly mae hwnna'n rhywbeth i fi sicr yn meddwl amdano, pan fi'n meddwl am dad. Beth arall? Fi wastad yn cymryd tools. Felly beth am tools? Trwy'n ni hwnna. Nawr, de. Mae bob math o tools gyda dad. Pethau sydd ddim da fi. Chymod, peiriant torri teils a rhyw bethau bach ryfedd fel yna. Fi'n siŵr bod bwyellt yma fyd. Fi'n gwybod bod bwyellt yma gyda. Right, na ddewis un o'r rhain. Gret, yna ni. Mae un hoff iawn o ddarllen. A ni'n rhannu llyfrau. Ond rhywbeth i ni'n clebran amdano. I ni'n rhannu llyfrau gyda'n gilydd. Credu bod fi'n rhannu mwy gyda fe na mae'n rhannu dy fi, os fi bod yn onest. Iawn. Felly chi gweld, yw dwi just yn syml iawn yn ychwanegu yr eiconau syml yma o amgylch y canfas. Nawr de, a beth am trwmped. Gret, na ni. Chwarae yn y band pres gyda dad, na rhywbeth arall ydyn ni'n gyffredin. I chi weld beth fi'n neud wedyn, yw trial alunio rhain fel bod nhw ar yr un ongl a llunellau Starburst. Right, wel, mae hwnna'n edrych yn gred. Pidwch â gorlwytho fe. Faint da fi fyna? Tua 6 sydd da fi fyna. Mae hwnna'n ddigon achos ni'n mynd i roi testyn ar y top, testyn ar y gwaelod, a wrth gwrs y ddelwedd yn y canol hefyd. Right. Iawn, mae hwnna yn edrych yn gret. Dewch i fi gael mynd draw te i'r iPad i wneud yr un peth. Right, dyma ni. Right, nôl ar yr iPad. A to, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau. A fi'n baro fyna yn yr eiconau. Lle chwilio fan hyn am rhywbeth fel plain. Na ni. Felly mae hwn yn gallu bod yn gymysgedd o ddiddordebau'r person, neu pethau i chi wneud gyda'r person yma. Boat. Ie. Ni'n rhoi hwn mewn. Mae dad newydd cael gwared ar ei gwch. Gobeithio bod e ddim yn gwylio. Mae wedi upsetio fe yn rhoi'r cwch ma fan hyn nawr. A wedyn cadw fynd. Beth arall? Yna i roi. Hanes. History. Diddordeb gyda'r ddoi on ni mewn hanes Rufeinig. Hwna ni'n bach da, yna fe. Gret, na ni. Wel, wych i fi roi cerddoriaeth eto fan hyn, dwi'n meddwl. Gret. Hyfryd. Right. Na fe. Hwna'n barod. A chi sylwi, eto, oedd e'n rhoi yr eiconau yma mewn yn y lliw cywir, sy'n lot o help. Gwmws yr un lliw a'r Starburst na sydd yn y cefn. Right, wel, mae'n amser ni gynhyrchu ein delwedd nawr. Felly, dewch i fi gael mynd nôl te i'r porwr. A ni barod nawr te, ni'n mynd i ddefnyddio deallusrwydd artificial, AI, i gynhyrchu'r ddelwedd yma. Wel, allwch chi greu delweddau gan ddefnyddio deallusrwydd artificial. Mae'n 2 ffordd yn Express. Nawr, allwch chi fynd i'r cyfryngau ar y chwith,
a lan ar y top o dan lluniau, clicio ar y botwm llwyd sy'n gweud cynhyrchu delwedd, neu mae yna fotwm newydd sbon lawr fan hyn ar y chwith, AI cynhyrchiol, a fan hyn allwch chi wneud yr union rhywbeth to, delwedd, cynhyrchu delwedd. Felly, na i ddefnyddio'r ffordd yma o nawr ymlaen, dwi'n meddwl. AI cynhyrchiol ar y chwith, delwedd, cynhyrchu delwedd, a dwi eisiau hwn i fod ar i fyny. Iawn, achos dwi eisiau bod e'n sefyll ar ei drad yn y canol fyna. Ar i fyny. Right. Nawr te. Dwi'n mynd i deipio te beth dwi eisiau mewn fan hyn. Arch arwr. Arch arwr. Arch arwr. Right. Dyn. Gwallt llwyd. Barf. Pan ni'n teipio bethau mewn, mae'n haws weithiau i just dorri'ch sbardun i fenni i brawddegau byr. Yn chwarae trwmped, meddyliwch chi am beth ma'ch arwr chi. Mae dad yn chwarae yn y band pres, felly chwarae trwmped yn mynd i fod yn help. Arch arwr, dyn gwallt llwyd barf yn chwarae trwmped. Right, a wedyn dwi eisiau dweud bod hwn yn mynd i fod mewn arddull cartŵn syml. Arddull cartŵn syml. Right, driwn i fe. Cynhyrchu. Dewch ni gweld fe gewn ni. Mae Express yn meddwl yn galed ma. Cool. Dwi ddim yn meddwl bod eisiau'r arch yna wedi. Right, dewch ni gael newid yna i arwr. Dyn gwallt llwyd barf yn chwarae trwmped arddull cartŵn syml. A wedwn ni hefyd shot hir, achos dwi eisiau gweld o top i benne, lawr i gorau i drode. Felly newn ni fynd i gynhyrchu, triwn yna to heb yr arch. Felly just arwr. Dwi'n siŵr bydd e'n deall. Arwr. Dyn gwallt llwyd barf, chwarae trwmped, arddull cartŵn syml, shot hir. Aha! Con i! Oh, cool! Wel, mae rhain yn gret. Pain dwi'n mynd i fynd am. Dwi'n mynd i fynd am hwn, y dyn ma gyda'r shades, dwi'n meddwl. Yn cool iawn. Felly, clic ar hwnna. A unwaith i chi'n hapus gyda'r ddelwedd, fe eisiau chi wedyn i glicio ar y botwm glas ar top sy'n dweud gorffen gyda'r tic. Dyna ni. Nawr, cynyddu'r maint, a dewch i fi gael tynnu'r cefndir i ffwrdd. Na fe. Mae'r cefndir wedi mynd. A dyna fe arwr i, dyna dad fyna, chwarae trwmped yn gwisgo plugin arwr. Nawr, dwi'n mynd i roi cysgod dan i drode, felly dwi ddim yn moyn y cysgod yma sydd fan hyn. Felly dewch i fi gael mynd i'r delayedd, clicio'r delay. A yn syml iawn, dwi just yn mynd i ddechrau peintio. Na ni, chi'n gweld, just clicio. A neith e ddechrau cygwared dyna ni ar yr cysgod yna dan i draed e. Un bach ar ôl. Express yn ei jobyn perffaith o hwn fel arfer. Dyna ni, perffaith. Gorffen. Unwaith chi'n hapus, os oedd angen delay rhywbeth, clicio gorffen. A dyna fe wedi gorffen. Alright, wel, cysgod. Dwi eisiau rhoi cysgod o dan i drad. Dwi eisiau'r cysgod i fod yr un lliw eto a y siapau a'r eiconau sydd yn y cef. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau eto. Tro yna, dwi'n mynd i fynd nid i'r eiconau, ond i'r siapiau. A dwi'n mynd i fynd i'r circles, i'r cylchoedd, a dwi eisiau hwn. Dyma ni, just hirgrwn solid. Clic. A to, mae wedi rhoi e yn y lliw cywir, sy'n gred. Nawr, dwi'n mynd i wneud hwn yn gylch, yn hirgrwn, hir. A mewn i fod yr un lled a fe. Ac yna dwi'n mynd i roi hwnna o dan yr arwr
yn y stack heinau sydd ar yr ochr dde. Cool. Am hwnna'n ar yn edrych fel cysgod o dan I draed. A nawr falle fe welwch chi bod eisiau chi I edrych eto ar falans ar gydbwysedd yr eiconau, lle bod rai ohonyn nhw angen bod yn fwy, angen ei rai ohonyn nhw fod yn llai. Just I ni gael, chymod, lle I bopeth a popeth yn ei le. Ond mae'r nodau cerddorol yn edrych yn gret fyna tu ôl y trwmped. Gwych. Right. Dyna ni. Dwi'n meddwl bod eisiau I hwn I ddod lawr, a dweud y gwir, achos mae testyn dy fi roi fyd. Felly, na I just ddod lawr o hwnna. A'r un peth i'r cysgod lawr o fe. Fel na. Iawn. Wel, gret. Right, draw o fi'r iPad I gael cynhyrchu'r arwr a hefyd roi'r cysgod o dan I dradau. Right, ni gael swap o draw, cuddio'r porwr, dyma ni, ni nôl ar yr iPad. Felly, dewch I ni gael ychwanegu hwn mewn. Wel, llwch chi weld fyna reit lawr ar waelod yr bar offer ochr chwith, mae'n dweud AI cynhyrchio lawr fyna ar y gwaelod. Felly, dwi'n tapu hwnna, a delwedd, a dwi eisiau cynhyrchu delwedd, a dwi eisiau ddim fod ar I fyny. Nawr te, hwn yn fod yn haws, achos dwi'n gwneud hwn unwaith. Felly, arwr. Dyn. Gwallt. Hir. Lliw. Llwyd. Barf. Yn eistedd ar fotobeic, ar feic modur. Right, arddull cartŵn syml. Mae'n bwysig bod ni'n gweud hwnna, dwi'n meddwl. Arddull cartŵn syml. Na ni. O'r te. Y motorbike. Nawr, dwi'n ddim yn rhywbeth I fi'n fan mawr o'n fe, ond mae motorbike gyda dad. Rhywbeth bydde well dy fi bod e brynu. Ond na I, mae'n da fe, felly dewch I ni gael cynhyrchu arch-arwr yn eistedd. Fi'n gwybod e'n creu delwedd eitha cool o arch-arwr yn eistedd ar motorbike. Dewch I ni'n gael gweld beth gewn ni de. Oh, cool. Cool iawn. Ond mae eisiau hwn I fod yn shot hir. Dwi'n gofio gweud hwnna. Shot, hir. Mae'r gair yna'n bwysig, nhw achos I ni moyn gweld, chymod, o'r top i'r gwaelod. Ni ddim yn moyn bod y fframyn yn tocio y ddelwedd o gwbl. Ni'n gael gweld to, beth gewn ni de. Shot hir. Ie, na fe, gret. Wel, bydd y Jules yn apus iawn o hwn. Ydych chi'n gweld? Ie, yn credu bydd e'n apus iawn o hwnna. Yn credu taw na'r math o beth sydd yn ei feddwl pan mae e'n meddwl amdano hynna ar y motorbike. Lle na fyna. Right, cynnyddu'r maid. Mae e'n edrych, mae hwnna'n ddelwedd cool. Mae e'n cool. Dyle bachan e'n fod yn gwisgo helmed o. Dyle fe fod yn gwisgo helmed. Dyr y man boi. Come on. Arch arwr neu beidio, mae eisiau ti gwisgo helmed. Right, fi'n mynd I dynnu'r cefndir. A dwi'n ame bydd eisiau fi falle I gael gwared yr cysgod na eto. Bydd, oes. Right, dych chi'n gael mynd i'r delay te. Delay, a dwi just yn mynd I beintio, na fe, just twtio dros y cysgod ôl yn flaen hefyd. O, dwi'n mynd camri bell. Cam yn ôl de. Na fe, iawn, gorffen. Iawn, a nawr dwi'n mynd I roi'r cysgod I fewn. Wel, na ddelwedd. Dwi'n mynd I fynd i'r elfennau i'r siapiau y tro yma, chi'n cofio? And y circles, dwi'n mynd I sgrolio draw nes bod fi'n gweld gynnu hirgrwn solid.
mewn y fe. A mae dal yn y lliw cywir, sy'n gret. Nawr, te, felly bod eisiau hwn i fod chydig bach yn dalach, rhywbeth fel yna. Falle bod eisiau fi i roi hwn ar ongl hefyd. Ie, bydd hwnna'n helpu pethau. Drwy'n fe fel la, a i lusgo fel tu ôl i'r motorbike. Ie, mwna fi, mwna'n edrych yn gret. Wel, dyna ni. Right, dewch i ni gael mynd ôl i'r porte, i ni gael symud mlaen. Mae'r ddau gardau yma yn dod mlaen yn dda iawn. Right. Nawr te, testyn sy'n nesaf. Mae eisiau testyn ni o'r top yn dweud fy arwr. Felly ar y chwith, am testyn, ychwanegwch eich testyn, a teipwch chi fel fy. Dwi'n mynd i wneud hwn mewn llythrennau bras. Fy arwr. Mewn prif lythrennau. Right, lan o fe fyna. Right. Nawr te. A be ni'n mynd i wneud nawr yw, yn gyntaf, mae angen chwilio am ffont gwell. Mae eisiau ffont dramatig arna i. Felly dwi'n mynd i fynd i'r gwimplen y ffontiau, fan hyn. A chymryd beth yn gwneud, dwi'n mynd i'r mwy o ffontiau, achos mae pethau bach gwahanol i gael mewn fan hyn. A wedyn, allai fynd, dyna ni, a allai just sgrolio drwyddo, a gweld os yna rhywbeth bach newydd fan hyn, dwi ddim wedi gweld o'r blaen. Iawn, o dan yr ieithoedd. A os ych chi'n mynd i English, fan hyn, mae yna rai yma sydd ddim wastad yn ymddangos pan ych chi yn y ffontiau arferol. Felly, fe ddewch chi o hyd i bethau bach diddorol wrth mynd i mwy o ffontiau a jyst mynd trwy'r yr ieithoedd. Mae hwn nawr yr enghraifft. Mae hwn yn un diddorol, ynddo fe? Alumni Sans Inline. Mae hwn yn un cool. Arch. Oh, yeah, great. Iawn. O, mae hwnna'n fab. Right, nawr. Llenwi top y cerdyn. A be ni moyn ei nawr yn rhoi amlinell o amgylch hwn eto yn yr un lliw a beth sydd da ni fyna ar yr eiconau. Felly dewch i ni gael ychwanegu'r amlinell, gan fy mynd hyn, i'r amlinell. Dwi'n lan o hwnna i tu a hanner ffordd. A nawr te, mi eisiau ni ddewis y lliw. Felly clic ar y sgwaren bach yma. Ac yna ni'n mynd i ddefnyddio'r pipet. A dewis y lliw, nid lliw'r cefndir, ond y lliw tywyllach sydd â chi ar yr Starburst. Gret. Nawr, falle bod chi moyn newid lliw y testyn i hun, y D yma. Beth am i chi drial? Lle chi drial na lle lliw y cefndir, na'r i ole, neu lle chi drial lle gwyn, neu ddi, ond beth am drial un o'r lliwiau sydd â chi ar eich arwr? Enghraifft, mae yna lun coch hyfryd fel un ar y clogyn. Mae hwnna'n gweithio neis. Neu dwi hefyd yn hoffi lliw mor hifen yr siaced. Mae hwnna'n cwr. Mae fersiwn mwy tywyll i gael hefyd fan hyn. Felly triwch y gwahanol liwiau sy'n ymddangos ar eich cymeriad chi, tan eich bod chi wedi dewis yr un chi eisiau. Hyd yn oed lliw y trwmped. Cool. Dwi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Nawr, i roi mwy o effaith 3D i'r testyn yma, i ni'n mynd i ychwanegu cysgod caled iddo fe. Iawn? Chi clic ar y testyn eto, a i ni'n mynd i fynd i'r effeithiau, a ni'n mynd i ychwanegu cysgod. A dim un o'r rhain sydd fan hyn, ni'n mynd i ychwanegu cysgod personol. Felly cliciwch ar hwnna, dyma ni. A dwi eisiau dewis eto yr un lliw ar Starburst. Cool. A nawr, right, agosach. Dim pylu. Gyna newid yr ongl. Gret. Dwi'n meddwl bod e chydig yn rhy dywyll. Dych chi'n cael trial na to. Dewis yr un lliw. Aha, dyna ni. A chi'n gweld, be mae'n neud yw, mae'n neud i'r amlinell, mae'r amlinell dyfu rownd y top, ond wedyn ar y gweilo, mae'n edrych fel bod yr amlinell yn dewach, yn fwy trwchus. A mae'n creu effaith cool
3D. Gret, dyna ni, fy arwr. A'n syml iawn, beth dwi'n mynd i wneud yw dyblygu hwn, clicio arno fe, 3 dot dyblygu, lawr â fe. Ac yn y bocs yma, dwi'n mynd i wneud dod lawr ar maint, a dwi'n mynd i ysgrifennu mewn fan hyn, diolch am bopeth, coma, ac arwyddo fe. Byreidydd. Yn lygu ni hwn i fod, y testyn yma i fod yn wedi canoli, felly o dan golygu, dwi'n mynd i fynd a dewis a lunio fe i'r canol. Gret, felly bod chi moyn llai o fwlch rhwng y llinellau, rhywbeth fel yna. Ailfeintio chydig. A dyna fe. Dyna fe wedi wneud. Wel, cool ynddo? Right, a'i draw i'r iPad i gael wneud yr un peth. Felly, gyddio hwnna, nôl i'r iPad. Dyma ni. O'n i'n gofio am y boi yma. Right, a dwi'n mynd i testyn. A ychwanegu testyn, y bottom glas ar y top. Prif lythrennau, felly, na i wasgu caps lock. Fy arwr. Lan o hwnna i'r top. Nawr te, dewch i ni gael dod o hyd i ffont. Allwch chi fynd i'r ffontiau argymhelliad, mae rhain yn cool. Chymod, mae ydych chi gwahanol gategoriau. Beth am penawdau sefyll allan. Sbeth fan hyn nawr te, sydd falle yn swto'r beic modur yma. Hwna'n un eitha cool. Ie, a fi am hwnna. Na fe, gret. A wedyn allai fynd nôl wedyn, nôl. Dyma fi dal yn gweithio ar y testyn. Right, dwi'n mynd i roi'r amlinell na arno, dyna fe. Dewis y lliw, chi tap. Dewis y pipet, llusgo draw. A dyna fe'r un lliw ar eiconau. Nawr te, effeithiau, cysgod. Dyma'r cysgod. Gosach, newid yr ongl, le dwi eisiau fe fod. Felly, fyna. Nawr te, lliw, eto, dewis. Ia, mae'r effaith yna'n really cool. Yn y 3D yna. Chymod beth, dwi'n meddwl bod y D yn gweithio'n dda fan hyn, gyda hwn, achos bod cymaint o liwiau tywych ar y motorbike. Dwi'n meddwl bod y D yn gweithio'n dda. A nawr dwi'n mynd i ddyblygu hwn. Dewis y testyn, 3 dot, dyblygu. Lawr fan hyn, lleihau'r maint, tap ar y blwch testyn, a nawr dwi'n mynd i dapio tair gwaith yn gyflym ar unrhyw un o'r geiriau yma. Tap, tap, tap. Mae'n dewis popeth. Diolch am bopeth. Coma. Meredydd. Iawn. Ni. Mae bach o waith i fi wneud o ran maint y font. Gydwch chi'n ei gael. Gred. Oedd eisiau fi gael. Dyna ni. Torri llinell fyna. Mae eisiau canoli'r testyn. Felly canoli'r golygu. Canoli. Gret. Nawr te. Dewch i ni gael ailfeintio chydig. Lawr o fe. A dyna fe wedi wneud. Wel, dwi'n dwlu ar hwnna, dwi'n dwlu ar y ddau ma dwi wedi creu. Na beth fi'n hoff ono fe yw'r ffaith bod yr eiconau a'r starburst a'r ymyl y testyn i gyd yn yr un lliwiau. Felly maen nhw chymod yn plethu fewn iddi gilydd gyda delweddau syml yma. A mae wir yn rhoi yr arddull chymod tebyg i gomic neu chymod na'r syniad o fe cartŵn. Chi'n mynd nôl i'r porwr, gael atgoffa ni o beth oedd dyn ni fyna. Ie, fi wir yn hoff o fel mae'r delweddau yma i gyd yn clymu at ei gilydd yn yr un lliw. Right, os ych chi moyn argraffu hwn, byddai ni yn lawrlwytho fe fel PDF. Allwch chi lawrlwytho fel PDF yn syml iawn wrth glicio ar yr eicon lawrlwytho, fan hyn.
A dywyswch wedyn, yn hytrach na'r PNG, dywyswch PDF. A dweud y gwir, hyd yn oed os ych chi'n lawr oedd fe PNG, fyddwch chi dal yn gallu argraffu fe, os dim lot o wahaniaeth. Ond mae PDF yn well os ych chi'n gwybod eich bod chi'n mynd i argraffu. Os nag i'ch chi'n argraffu fe, ond ych chi just eisiau rhannu hwn gyda rhywun arall, just cliciwch ar y botwm rhannu, ac yna allwch chi greu dolen gweld yn unig. Creu dolen, mae'n rhaid cynnyrchu URL, cyfeirio gwe, unrhyw un sy'n clicio ar hwnna, maen nhw'n gweld eich dyluniad chi wedi gyhoeddi i'r we. Fel arall, yw'ch chi wrth gwrs roi hwn mewn ar Google Classroom neu Microsoft Teams, os ych chi a hwn fel aseiniad yn fyna. Right, wel, dyna'r weithgaredd gyntaf wedi wneud, a dwi wedi cael lot fawr o hwyl. Mae'n amser i fi, ar yr hanner amser yma, i'ch atgoffa chi o'r gwersi sydd i ddod. Nawr, wythnos nesaf, mae da ni wers ar ddydd Mercher ar gyfer wythnos ffoduriaid. Mae hi yn wythnos ffoduriaid wythnos nesaf. A wedyn ar ddydd Iau, wythnos i heddi, mae da ni'n gwers gyntaf ar thema'r hafaidd. Felly gwersi diwedd blwyddyn i ni'n gael o'r rhaid. A hwn yw gwers diwedd blwyddyn thema 1. A bydd cyfle arall i wneud. Ond mae bach yn gynnar, ond oherwydd bod lot o ysgolion na, teithiau a gweithgareddau, mabel gamper, holl bethau yna ymlaen. Dwi eisiau rhoi 2 gyfle i chi ar gyfer hwn. Felly mae yna 2 thema ar gyfer gwers diwedd blwyddyn. A dydd Iau nesaf fydd yr cyfle cyntaf i ddod i wers diwedd blwyddyn thema 1. Byddwch chi'n cael 2 gyfle i ddod i'r 2 thema, os mae hwnna'n neud synwyr. Gallwch chi wrth gwrs i gyfrestru ar gyfer rhain wrth fynd i Adobe/live lessons. Felly dewch yn chi, newch yn siŵr bod chi wedi cyfrestru ar gyfer nhw hefyd. A tra bod chi yma, allai gofyn ffafr enfawr i chi athrawon, os ych chi'n gwylio ar YouTube, mae'n help enfawr i ni i gadw sesiynau yma i fynd os allwch chi danysgrifo i'r sianel YouTube yr Ysgol Digidol a hoffi y fideo. Na gyd sydd eisiau chi wneud. A fi'n gwybod bod e'n swnio fel rhywbeth bach i wneud, ond mae wir yn help mawr i ni gadw sesiwn yma i fynd. Felly hoffwch y fideo a tanysgrifwch i'r sianel YouTube. Os ydych chi'n rhannu unrhyw beth ar y cyfryngau gymdeithasol, bod chi wedi cymryd rhan, yna byddwn ni'n dwlu gweld eich postiadau chi. Yr unig ffordd dwi'n mynd i weld os ych chi yn tagio fi mewn. Felly tagiwch at Meredydd J, neu at Meredydd Jones, neu at Ysgol Digidol, a hefyd os ych chi'n tagio at Adobe for Edu, mae tîm addysg Adobe i gyd yn gweld beth i ni'n neud draw fan hyn yn yr iaith Gymraeg, achos maen nhw'n meddwl bod beth i ni'n neud yn ardderchog. Right, dyna ni de. Ni'n barod fi ymlaen i'r ail weithgaredd. Pawb yn barod gobeithio i symud ymlaen i'r weithgaredd nesaf. Felly, dewch i ni gael y sgrin nôl i fyny. Dyma fe. A dewch i ni gael mynd nôl i dudalen Cartref Express gan clicio ar A fawr sy'n dan fan hyn. Nawr te. Ar gyfer yr ail weithgaredd, mae angen i chi i ddefnyddio'r templed am y botwm i agor y templed ar y dudalau weithgareddau. Felly, os nad ych chi wedi agor y dudalau weithgareddau, mae'n sgrolio fan nhw. Sgwyddoch chi? Diar. Mae'r paill i fyny. Mae'n sgrolio ar waelod y sgrin, Adobe./Tadau 25, neu defnyddiwch y cod QR os ych chi ar yr iPad, gwrwch y dudalen, a sgroliwch lawr i weithgaredd 2, fideo diolch am. Nawr te, mae eisiau chi agor y templed. Nawr i agor y templed, y gyd sydd eisiau chi wneud yw clicio ar y botwm sy'n gweud cliciwch i agor y templed. A beth ni'n mynd i fod yn wneud, ydych chi'n cael sôn am beth ni'n mynd i fod yn wneud gyda. I ni'n mynd i fod yn creu fideo yn diolch. Dwi'n mynd i fod yn diolch i dad, allwch chi ddiolch i unrhyw un sydd yn arwr yn eich bywyd chi am y pethau maen nhw'n wneud i chi. Iawn? A mae da fi syniadau i chi fan hyn, enghreifftiau fan hyn. Iawn? Nawr, dwi'n neb yn gwneud yr holl bethau yma. Mae hwnna'n amhosib yn gwneud yr holl bethau yma. Ond dwi'n siŵr felly bod chi'n meddwl am un neu ddoi neu o 3 o'r pethau yma sy'n berthnasol i'ch arwr chi yn eich bywyd chi. Nawr te, dwi'n mynd i glicio i agor y templed, ond weithiau dwi'n cael negeseuon wrth o bobl yn dweud bod nhw ddim yn gallu agor y templed. Iawn? Felly, os nad ych chi'n agor templed, na gyd sydd eisiau chi wneud yw chwilio Meet the Shape ar dudalen Cartref Express. Na i glicio yna i agor templed. Os chi'n gallu, agorwch chi'r templed hefyd gan glicio ar y botwm, mae lot yn haws. Dyma ni, y templed wedi agor.
Mi'n barod i fynd. Dwi ddim yn gallu gweld y llinell amser lawr ar y gwaelod fan hyn. Felly, i ddangos hwnna, mae eisiau fi glicio'r 3 dot a dewis golygu'r llinell amser. Right, a dewch i ni gael, clicio fel lan o'r top, a dewch i ni gael ailenwi'r ffail yma, fideo diolch am 2025. Fideo diolch am 2025. Gret, right, a nawr te, dewch i ni gael mynd i'r olygfa gyda. A allwch chi weld y golygfeydd gan symud y pen chwarae, y linell ddu yma ar draws eich sgrin. Felly, dyma ni yr olygfa gynta. A mae'n dweud fan hyn, meet my favourite shape. Wel, dwi'n mynd i ddewis hwn, a dwi'n mynd i newid hwnna i ddweud diolch. Diolch am ... Nawr, ydych chi'n gwneud hwnna, lle, wel, mae digon le da fi wneud y testyn yma yn fwy yn dweud. Felly, dewch i fi gael symudau draw, ailfeintio, dyna ni, llenwi hwnna. A wedyn fan hyn, dwi'n mynd i roi yn yr is-deitl, fideo i dad, a allwch chi roi enw to pwy bynnag i chi wedi dewis fyna. Dad, a wedyn ar y gwaelod, gan a'ch enw chi. Na fe. Right, wel, fe welwch chi gyda'r template yma bod na bethau cool na bar fel animeiddiadau. Dewch ni gael clicio chwarae i gael gweld yr olygfa gyntaf yma. Cool iawn. Right. Nawr, dewch ni gael gweld. Right, dyma'r ail olygfa. A fan hyn nawr, allwch chi i sôn am y pethau chi moyn diolch am. Enghraifft, ar y dudalen heriau, ar y dudalen weithgareddau, allwch chi weld enghreifftiau fan hyn. A dyma un, i trio meddwl beth yw'r pethau byddai Miss Greta Jones yn gweud diolch amdano fi. A fi'n gwybod un beth dwi'n sicr yn neud yw canu yn ddwl yn y car. Felly byddai hwnna'n rhywbeth. A fi'n gwybod dad yn neud na gyda fi hefyd. Felly, to pwy yw'r person chi wedi dewis wneud y fideo i? Rhywbeth i chi'n diolch nhw am, fel beth am canu yn ddwl yn y car. Dyna ni. Nawr, allai'r ffont yna fod tipyn yn fwy. Nawr, hytrach na defnyddio yr ddolen yn y cornel, mae lled y bocs yn gywir. Felly, beth lle ni fan hyn yw defnyddio yr botwm plus fan hyn. Dyma ni, a cynyddu maint y testyn tan bod e'n rhy fawr. Na fe, hwnna'n chi'n cool, fel yna. Gret. A nawr, dwi yn mynd i ddisodli'r llun yma, sydd yn cool, ond yn byd i wneud â chanu yn y car. A dwi'n mynd i ddewis disodli. Nawr, licen i ddisodli fe gyda asedau dylunio yn hytrach na lluniau, oherwydd dyna'r arddull sydd da ni fan hyn, mae'n gweithio'n cŵl. Felly, beth am i fi chwilio fan hyn am rhywbeth fel singing. A dyn ni'n mynd i gael... Dyma ni, mae rhywun yn canu fyna, allan ni gael microffon, rhywun edrych fel Elvis. Mae llwyth o wahanol bethau fan hyn, allwch chi roi mewn. Os na un singing car, singing in the car? Na, ni'n meddwl lle bod hwnna'n mynd rhy bell. Singing. Singing. A na i fynd am pa un na i fynd. A fi am hwn. Right, cool. Nawr, mae fe'n tocio fe, achos oedd y llun cyntaf wedi tocio. Felly, allwch chi ddad tocio. Dyma ni, fel hyn. Allwn ni ddad tocio'r gwe. O, chi'n gwybod beth, dwi'n eitha lico hwnna. Dwi'n jyst mynd i ailfeintio fe. Rhywbeth fel yna. Nawr, reswm dwi wedi disodli y llun cyntaf a nid jyst ychwanegu newydd yw mae yna effeithiau animeiddio, chi'n gweld, ar y llun yma. Dewch ni gael gwylio'r olygfa yma nawr. Ia, cool, chi'n gweld? A mae'r llun yn ymddangos. Nawr, mae'n gwneud na oherwydd oedd y llun cyntaf na, yr cartŵn gyda'r cymeriad bach gyda'r bylb. Hwna ar animeiddiad arno fe'n barod, chi'n gweld? Right. Nawr, dyna'r peth cyntaf wedi wneud, canu yn ddol yn y car.
Beth yw'r ail beth yn mynd i fod? Dewch ni gael mynd i weld. Beth am coginio fy hoff fwydydd? Ie, dyma fe fan hyn. Felly, na i newid y testyn. Coginio fy hoff fwydydd. Nawr, beth yw'r pethau sy'n cael eu coginio yn eich tŷ chi a pawb yn dwlu yn nhw? Pasta felly ti ni? Neu ribs, mwyn mynd lawr yn dda. Right, a na i ddangos hwn i chi to na te. Ni'n disodlu. Iawn, clic ar yr llun, y cymeriad bach ma, a disodlu. A ni'n disodlu gydag ased dylunio. Dyna ni. A fi'n mynd i chwilio trwy hyn am rhywbeth fel pasta. Yn chwilio am rai, felly lle chwilio pasta cartoon. Dwi ddim yn moyn rai sy'n edrych fel ffoto. Dim ond i rhywbeth fel hyn yn cool. Son ni'n bita pasta gyda chopsticks yn tŷ yma. Falle hwn oedd yr un gorau. Ie, na fe. Clic ar hwnna. Hwnna'n edrych yn gred. Eto, jyst gwiriwch bod dim angen dad docio. Na ni, rhywbeth fel yna i ddangos popeth. A nawr lle ddod lan am maint hwnna eto. Gewch chi gylch droed yn bach os ych chi eisiau. Na ni, a dewch ni gael gwylio hwnna. Cool, right. Nawr, mae'n edrych fel bod ni wedi redeg mas o le fan hyn, iawn, achos dyna beth sy'n eisiau yno chi ar y diwedd yw, falle, diolch yn fawr, coma, a wedyn chi enw chi. Iawn, nawr, a wedyn eto ni'n mynd i ddod lan am maint hwnna i lenwi fe. Ond falle bod chi moyn gweud diolch am fwy na dau o bethau, falle. Wel, yn syml, beth yw'ch chi'n neud yw dyblygu'r golygfeydd hyn. Fydden ni'n mynd am yn ail. Iawn? Felly, mae da ni'r glas, mae da ni'r melyn. Felly, nesaf dwi eisiau'r glas eto. Felly, beth am i fi ddyblygu'r un glas? 3 dot. Dyblygu. Nawr, mae'n dyblygu fe reit drws nesaf, ond beth sy'n eisiau fi neud yw just hisgo fe, na fe, i ail drefnu. A nawr mae da fi gopi arall o hwn, canu'n ddwl yn y car. Yn syml iawn, allai fe'n mewn, a beth arall, gwylio ffilm gyda fi. Yn i am hwnna de, gwylio ffilm gyda fi. Gwylio ffilm gyda fi. A ni'n mynd i ddisodlu'r ddelwedd, clic, disodlu. A ni'n mynd i fynd i seda dylunio, a na chwilio felly am movie, cartoon. Fi'n cadw'r cartoon na, fel bod ni'n cael yr lluniau yma fel cartoon yn hytrach na photos. Lico hwn, y popcorn. Corn. Na fe. A'r spectol 3D. Dwi ddim wir yn joio gwylio spectol 3D. So ydych chi'n sôn gwmyn o beth rhagor, ydw e? Na ni, na guddio nhw. Gred. A nawr, eto, mae'n mynd i gael yr effeithiau animeiddio na, chi'n gweld? Cool, iawn. Nawn ni un arall. Na i ddyblygu hwn unwaith eto. 3 dots. Dyblygu. Llusgo fe ddi le. Mae'n mor hawdd yn dweud, ychwanegu rhagor o olygfeydd. Mor hawdd. A beth arall na wneud te? Wel, roi'r cwtch orau. Roi'r cwtch orau. A gall hwnna fynd lan mewn maint, dwi'n meddwl. Gall. A dwi'n mynd i ddisodlu'r ddelwedd. Clic yno fe te. Ble mae'r botwm disodlu de? Ble mae? O, cyfe, mae lawr hwnna. Disodlu, sera dylunio, a na i roi mewn hyn. Hug. Dyw hug ddim yr un peth a cwtch, ydw e. Dim ond cwtch yw cwtch. Right. Ni'n gael gweld. Mae hwnna'n un cool. Ni. Fawr. Gret. Ni gael chwarae hwnna.
Gret. Gwych. Right. Nawr, unwaith chi'n hapus gyda'ch golygfeydd, mae nawr yn amser i ni i ychwanegu troslais. Felly, dewch i ni gael mynd a'n pen chwarae reit nôl i'r dechrau. A i ni'n mynd ychwanegu troslais. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith, sain ar y top, a recordio troslais. Clic. Right de. Dwi'n mynd i ddechrau recordio, a beth na gyd dwi'n mynd i wneud fan hyn yw dweud enw'r person, felly dwi'n dweud annwyl dad, diolch am. Iawn, felly, dechrau recordio. Cyfrif i lawr, 3, 2, 1. Annwyl dad, diolch yn fawr i ti am. Mae wedi ychwanegu yr trac sain fyna. A beth lle ni nawr yw tocio'r olygfa gyntaf yma nôl i tua fyna. Iawn? Sy'n eisiau bod yn hollol dyn yr un peth. Rhywbeth fel yna yn iawn. Dewch ni gael clywed yna nôl. Annwyl dad, diolch yn fawr i ti am. Right. A ni'n barod i recordio troslais ar gyfer yr olygfa gyntaf. Felly, nôl ar linell. Recordio troslais, bant ni. Gani yn ddwl yn y car. La la la! Na ni. A to, allai docio hwnna nôl. Beth sy'n nesaf de? Coginio fy hoff fwydydd. Iawn. A ni'n recordio troslais fan hyn. Bant ni. Ac am goginio pasta blasus i de. A chi'n gweld, gall y troslais bod ychydig bach yn wahanol i'r testyn sydd chi ar y sgrin. Allwch chi jyst weid e gwmwys o'r beth. Ond mae'n neis bod yn tymau bach yn wahanol. Mlaen, symud y linell ddi mlaen. Dyma ni, i ddechrau'r olygfa hyn. Sain, recordio troslais, bant ni. Diolch am gwtio lan ar y soffa a gwylio ffilm gyda fi. A wedyn yr un ola. Recordio, bant ni. A diolch am rai cwtches gorau'r byd i gyd. Tocio fe nôl. A ni ar yr olygfa ola. Cariad mawr, Meredydd. A'r un beth to, tocio hwnna nôl. Right. Nawr, beth sydd hefyd da ni rhwng y golygfeydd yw effaith traws newid sydd yn rhan o'r templed. Felly fe welwch chi bod y golygfeydd yn symud o un i'r llall mewn ffordd cool a dynamig. Hefyd, dewch ni gael gwylio fe te. Annwyl dad, diolch yn fawr i ti am. Gani yn ddwl yn y car. La la la! Ac am goginio pasta blasus i de. Diolch am gwtio lan ar y soffa a gwylio ffilm gyda fi. A diolch am rai cwtches gorau'r byd i gyd. Cariad mawr, Meredydd. Na fe. Gret. Nawr, yr unig beth sydd eisiau fi nawr i orffen y cwbl bant yw i ychwanegu cerddoriaeth gefndirol. Allai wneud hynny yn hawdd wrth fynd i'r cyfryngau. A lan ar top, ble mae'n dweud sain yn hytrach na recordio troslais, i ni yn mynd i sgrolio lawr, a ni'n mynd i chwilio am gerddoriaeth. Llwch chi chwilio cerddoriaeth acwstig, cerddoriaeth gefndirol, meddyliwch am hoff gerddoriaeth y person i chi wedi dewis. Enghraifft, falle na i fynd i'r gerddoriaeth reggae. Sgrolio lawr, llwch chi drial nhw mas, gan glicio ar y botwm chwarae. Nawr, gwyliwch bod y gerddoriaeth chi'n dewis o leia'r un mor hir a'ch fideo. Mae'n fideo yn 31 eiliad, felly dwi ddim eisiau dewis rhywbeth sydd yn 13 eiliad. Chi'n gweld? Yn rhy fyr. Rhywbeth fel hyn, Sunbathe in my golden bay, dych chi'n gael
clywed gan glicio ar y botwm chwarae. Great. Hwna'n cool. Hwna'n cool. Yeah. Right, unwaith chi'n hapus gyda fe, cliciwch ar enw'r gan licech chi ychwanegu. Nid oedd modd ychwanegu. Oh, yeah, right. Reswm does dim modd ychwanegu'n sain yw, achos bod y pen chwarae di reit ar ddiwedd y fideo gyda fi. Hwna sili, ynddo fe. Mae eisiau fi symud hwnna nôl i'r dechrau. A nawr, clic ar enw'r gan. A dyna ni wedi ychwanegu fe mewn. Nawr, pan mae'n ychwanegu hwnna mewn, mae'n rhoi fe ar 100%. Wel, mae troslais dy fi, felly mae eisiau i fi ddod lawr a lefel sain y gerddoriaeth i falle rhyw 15%, 15%. A i fod yn broffesiynol, dwi'n meddwl bod eisiau fi i bylu hwnna allan, fade out ar y diwedd hefyd. Wel, dewch i ni gael gweld e, dewch i ni gael gwylio fe. A dwi'n gallu clicio cyflwyno, cleo bo fi. Dewch i ni gael trial e. A chwarae hwnna. Annwyl dad, diolch yn fawr i ti am ganu yn ddwl yn y car, la la la, ac am goginio pasta blasus i de. Diolch am gwtio lan ar y soffa a gwylio ffilm gyda fi. A diolch am rhoi cwtches gorau'r byd i gyd. Cariad mawr, Meredith. O, chi'n gweld yn pylu mas fyna ar diwedd yn broffesiynol iawn. Wel, mae hwnna yn gret. Dwi'n dwlu ar y fideo yna, a dwi'n dwlu hefyd dod o hyd i templedi. A mae hwnna'n rhywbeth llwch chi'n neud, chwilio trwy'r templedi yn Adobe Express. Ac bod y templed yma ddim byd o gwbl i wneud gyda sil y Tadau ac am berson, oedd e'n neud â fy hoff siap. Just chwiliwch am templedi le chi'n meddwl, bydd hwnna'n fan cychwyn da fi, bydd hwnna'n le da i ddechrau. A wedyn newidiwch bethau, disodlu, newid yr lluniau, newid y testyn wrth gwrs, a troi o'r templed i fod yn rhywbeth personol i chi eich hun. Nawr, unwaith chi wedi gorffen, allwch chi eto glicio ar rhannu ac yn hyrchu dolen gweld yn unig. A bydd hwnna'n cyhoeddi'ch fideo chi i'r we, unrhyw sy'n clicio ar y URL ar y ddolen yna, bydd nhw'n gweld eich fideo chi wedi cyhoeddi'n debyg i fel o'n i'n gweld efo yna nawr. Neu, fel arall, os ych chi moyn iddo fe i fod ar eich dyfais chi, allwch chi lawr lwytho fel MP4. Nawr, os ych chi'n neud hwnna, fyddai'n un argymell newid yn lawr i 720. Mae'r ffail tyn bach yn llai, felly byddai'n lawr lwytho'n gyflymach ac yn cymryd llai o le ar eich dyfais chi. A falle bod eich athrawon chi moyn i chi wedyn i lusgo fe o'ch dyfais i fewn i efallai eich ffeiliau ar Just Too Easy, neu Google Drive, OneDrive, math yna o beth. Felly gofynnwch i'ch athrawon beth maen nhw moyn i chi wneud gyda'r fideo ar ôl i chi orffen. Yn bersonol, dwi'n meddwl mae peth rwyddau i wneud yw i rannu fe fel dolen gweld yn unig, achos dim angen i chi i chwarae rhwng gyda ffeiliau a pethau fel yna wedyn. Wel, dyna ni wedi cael llwyth o hwyl arni heddi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Gobeithio bod chi wedi eich ysbrydoli fi mewn a twrio drwy'r templedi sydd i gael yn Adobe Express. Cofiwch, allwch chi hefyd fynd a dangos hwn i ddosbarth arall sydd ddim wedi dod yn wers fyw heddi, beth am mynd i flwyddyn 4, dangos iddyn nhw sut i agor y templed a chwarae o amgylch gyda hwn. Achos os gewch chi 3 blwyddyn ysgol i gymryd rhan mewn gweithgaredd ar Express, wel mae hwnna'n her ysgol Express, a newn ni ddanfon gobrau i chi. Y trydydd tro, gewch chi barti pizza. Pa mlaen, ewch amdani. Reit, welai chi ar sesiwn arall gobeithio yn y dyfodol agos. Beth am ddod wythnos nesaf? Mae'n wythnos ffoduriaid, a mae da ni hefyd wers. Beth oedd y wers arall? Dwi'n gofio beth oedd yna. Mae da fi fan hyn. O ie, mae'n wers diwedd blwyddyn ar ddydd Iau hefyd. Felly dewch yn chi i'r gwersi wythnos nesaf, ond am y tro, diolch am ymuno gyda fi, a hwyl fawr!